Kurvangthu nanglitum media bitung korte atum aphan kami choro parlo. Lapen ke nelitum damtang tarik 24, tarik 24 arni aghotna ke lapuson lo, hala Bhutia Ali pu. Ilitum Karbi Anglong arlo alang bepar nangkeklem non het pen kalilo bepar nangkeklem. Labangso bepar nangkeklem along la damtang an kechingki kechethan keningje along sitame la kanglip, lapen ke lam kanglip lam kangther keningje lason dokok titi. Lapen ke parnisi nelitum laso press meet kedo nangkok athe ke lason henlo, Bhutia Ali abang nelitum karjudun ahut nelitum aphan nangkethak pulo. Karbi Anglong arlo si song ongchotlo, lapen ke media ta ongchotlo. Karbi Anglong asong atum, Karbi Anglong a media atum ke kopi pulo nelitum media hi adat pensi kechochot, mane chepaplangchot, ma song team chebonai sitame nelitum media atum aphi pen. Ma media korte atum sitame lapuson lo pusi alang ahin pen keningje pon. Ningje longle puke lake chobai alam. Athe nelitum kosonsi ningje longle, alang ningje longle pen nelitum kosonsi ningje long puke kebok ko. Dia ningje longlok alam si nelitum keningje long pu nelitum press meet kedo. Athe press meet ke ine kedo ta phingno. Ningje longle alam putangte nelitum ta lam pahan cha thekthe, lam bok thekthe. Athe nelitum along komatsi laso keningje ahut hakhi sabor do ma nelitum along sob do. Alangtum along nangkedun ajirpo atum ta bangphli do. Latum ta arna arjudun longlo laso alam ke. Laso nangkarjudun long ahut amen ta neli sung-etpo, Jamal ta do, Saidul ta do. Lapen ke hala inut amonit amen abang chinine. Tame la Bhutia Ali nelitum aphan nangkachesong, aning nangkethi, laso ahut ke latum nangthekdun longlo. Latum abang pulo, laso sarbura ke aphu heno baideo pusi nangtheklo. Sitame aphu heno pulo tangte kosonsi la bepar hajar klem thekpo. Aphu heno putangte kosonsi Karbi Anglong arlo ladak pen hormu pon putangte ne lapu pen pon nang pon pen ne laso kesung jokpo kosonsi chinipo. Lake aphu heno kali, aphu keheno atum putangte hat bat kedam tap dampru, ahem arit chelang thekthe, chelana thekthe, apiso so aphan chematha thekthe abangsi aphu heno pu nelitum jongdamji. Lake aphu keheno amonit kali. Lasi amethang ningjedet pen ningjeje pu alang ke ningje un-e. Athe kopi pulo, Karbi Anglong along nongno kevan amonit aphan putangte, kechokche amonit aphan akangsai along ke kechok jongdun nangne. Kechok atum along si abidun puma, chokche atum along si abidun puma, neli mathadamji abang ke, neli jongdamji abang ke. Athe nelitum arje dingpiklo, nelitum asong along complain kevang te arong arong pen chainong kangbo a complain kevang. Sitame nelitum kiri kekurup asai kedeng arje dingpiklo. Nelitum longle an kekiri kekurup asai deng ta. Sitame nelitum lapu kiri kekurup asai kedeng nelitum chiklo jon soselo. Lapen kepon jirlo pupe, phirlo pupe, kenam lone, kenam ne lone. Gaonbura along kaos dolone, ave lone. Latum lapusonsi din rat kepar latum a mistake ave. Sitame nelitum ajo ason ta tondunpo, langdunpo. Lapu keton kelangdun ahut ta kopi pulo nelitum aphan so-arlo pi banghini vet pon nangkachesong dokok titi. Apotsi nelitum ta lapu langdunpo, thekdun long sitame loplot, loplot titi. Lasi latum paparpe ajo ta nelitum ponpe pu ningje un-e. Anke Karbi Anglong arlo nelitum nongno nelitum nangklemkle pu alangtum ningje un-e. Bhutia Ali ke batai si hini vet pu akam kalilo. Nelitum aphan kaike sitame nangkangton, nangkangthi lason dolo. And aparni sita nelitum aphan nangpupilo. Non amat thom. Non amat nephan nangpanep thekte nangpanep noi, nephan case nangpite nangpinoi. Nangtum aphan CM si nangketoi ma EM si nangketoilo. Lahai kiri at ketarlip asai kedeng nangtum so-arlo pi pusi nelitum aphan nangpu. Ahok lo nelitum aphan abang, nelitum aphan a complain kevang atum jongsi nangri pitha, nangri tarlip pitha, lapen ke nanglitum nanglangpidun chartha putangte nelitum ta thekthedet, chininedet sitame nelitum ta aron ateng ke cheklem nangkoklo thekthedet sitame. Sitame laso aron ateng nelitum kechedeng pensi alangtum abang ke ohongkar putangte kosonlo. Alangtum keklemdam chok-olo ma ante, alangtum keklemdam choklim pulo tangte Karbi Anglong arlo alangtum kevang ta latum kosonlo pupo. Kephere kethirik avedetji ke latum hormu ke kepaparta latum ke. Non ke hormu ke konat pen evanpo, kepon ta ili asai ili dolo putangte checkdunji putangte belek asai pen latum keponji. Latum kepon ta ajo nelitum lake proof nangpi un. Ajo ko anlo 1 baji 2 baji latum keponpon. 1-2 baji ponpo, anke nelitum pin laso kiri kekurup asai kedengdun ahut kopi pulo lam kangtang nangthakji. Abagar atum sedeng pikpik. Athe latum si alam ke pinkhat laplo, than laplo. Te bidi ke pipe putangte bidi ke thekthe chinine. Te nelitum ta ahok lo, nelitum klem thekthe dam thekthedet sitame nelitum ta kopilo methang asai ke cheklem nangkoklo. Te laso kecheklem pen ajoksi nelitum aphan ahok chokche, nelitum aphan nangpudun nangparidun putangte lake alangtum chokche ma, nelitum si chokche ma lake nelitum hakhi nangpilapun. Halaso arni Bhutia keningje kopi pulo, Amuk asopi dak Langhin si bhara kedo, Belti office anu, laphan non mat arrange dampo pu. Komat aphan lo phone ke-call pu tangte lake Sonjoy Langhin Boro ex army retire. Laphan si phone call lo. Laphan phone ke-call ke kopi pulo, laso asopi aphan nep damnon non mat, laphan ke phone ke-call chot ke, lake vangve ako phone ta receive se. Angthin thepi. Herere, kithi kereng chetapte. Isi halaphan kethanlo, alang Bhutia ali abang kehoilo. Sitame, hala abang thakdun pilo ne phone call pu laphan hangpo pusi kethakdun. Sitame neliphan ke nang call ke. Kopi pulo neliphan nang call ke te ke neli dak golti ave. Neli ta kechokche adim do pulote neli phereji. Ta kechokche adim ave pulote neli kosonsi pherepo. Aron along ke aron si kethe. Si halaso sabura mang pulo laphan non mat nep damnon jail thapo. Lasi konat thu pensi neliphan nangkenepji ma, konat ajakong pensi neliphan nangkebengji ma, labang neli chini ingtungdun. Lapen ke Bhutia ali aphan ke nelitum Karbi Anglong arat aphan atok ano kedo. Lapen ke hamphang asong do-an, lammet asong do-an, lamchong asong do-an, lapen ke pherangke abitung do-an aphan sitame neli pachinilo laso channel hui pen Bhutia ali aphan Karbi Anglong arlo koya ke bepar hajar nangkeklem. To chainong chelong nangkenam lapen ke bi phak pu nangkenam ke laphan abang ke theklongledet nangpo. Lapen ke theklong abang aling sitame pherangke atum aphan sitame phone call pen, lapen ke songjapo songjapi atum aphan sitame phone call pen alangphan ahok angsai long nangpo. Lapen ke nelitum lapu-an, lapu-an mati ke nelitum ning samse. Athe nangpinrem kopilo, pherangke atum aphan ko-an one kangton. Songjapo songjapi atum aphan kangton pulote pilo pirthe along karjap ke imhang pen, iyot pen, thekthedet chininedet pusitame pirthe along kedo ke imhang pensi pirthe along arjapji. Si kipu par kali, Karbi Anglong arlo amonit puta kali. Non ke Miya atum si Karbi Anglong arlo emethang ahong chutai along lapu-an nangkaningje longpo abang ke nelitum ningduk alam, ningduk thepik. Akon alang lamklar kechipi kopi pulo, lamklar kechipi ke tax lage, itu soal tax lage pusi neliphan nangpu. Nelitum tax ta hanghe, alangphan Bhutia ali aphan mentu lo alangphan kenep poisa kehang nelitum. Alangphan hanghe, alangtum lam bonai nangne, lam pardo nangne ladak. Ladak bidi kipi abang do nelitum chini. Latum aphan bidi pipe te latum lam ningjeje ta tike, latum lamklar chipi pe ta tike, latum dothengji ke, athema kopi pulo latum bepari atum ke press meet kechipi ke pherepiklo. Kopi pulo pherepik ke. Athema angsong lam le rok na pu. Chainong chelong tangbo non het pen kalilo nelitum along a-complain kevang damtang ke nelitum DC abaideo aphan nelitum complain alo pitanglo. Si memorandum pilo. Si halaso kopi ke Dokmoka thana nelitum nangpilo. Dokmoka thana ta kopi si non itum kipi. Sitame laso pidet pen sitame kari ke, kiri ke kuruk asai dengde, law and order atum ta nelitum pidamji abang ke. Kopi pusi dengdedetlo mate nelitum ta jongdam tung meme. Latum pine kechingpiso ta doma. Pune lamhui ahin pen ke kechokche along anke nanglitum le puthot nelitum aphan pakeng ponoi sitame neli ahin pen ke neli lam ta ningje ta thekthe. Lapen ke lam ta kali alang ta kalang pu thekthe. Kalang alam te kalang alam si neli ningje thekthe. Ti lapu-an si nanglitum kardom pi. Tangte neli kejutse alam nelitum pen arjuthulang. Je non amat ke Muslim atum ke je Doboka Hojai puno ba Murajhar Haroghat pen puno lapusi lahai asai, chainong kenam asai lapen hanvi kenam asai ta latum si keklem saidelo. Seta non la rong asor pen aisi nangpachinidun ateng pulote je latum kevang pen te hanvi kanbo ta inglumpik dosojo lapen chai kangbo ta ing dosojo. Lasi Bhutia ali detlo kaprek kaprek atum sitame lapuson kevang pen jongsi nanglitum pen kopine theklonglok pusitame kopine ako akangsai ba isi kachesong dopon helang ma? Ahok lo lake nelitum ke kechokche amonit aphan ke ajat pen tame nelitum ahok angsai pivetji. Lapen ke latum Bhutia, okor Bhutia ali pu alam lo. Lapen ke la Haroghat bepari puno, Doboka bepari puno, Muslim atum kevang pen hormu kangbo karjulong pu tangte nelitum ahok lo. Atok ano puno, konano nelitum, konama sport adim nelitum damji, konama kangbo adim ladak nelitum arju damji lapen kiri atar, ketarlip asai nelitum dengji. Ahok alam lo lake, lasi nelitum kiri ketarlip asai kedeng chot nelitum pherangke atum pensi damji. Lasi laso akachesong abang nelitum ingtonte. Te non amat ke la chainong chai kangbo kejulum na ke kodak lo, kopu na size lo ma? Lake Langhin. Langhin si. Oh, Langhin abang ke lake number one lo. Oh. Langhin number one pu tangte athe Langhin pen divan van mati di. Ante kena achainong kevan van ke latum Jaipong pen, Samelangso pen, Tenakhat pen sonsi vanji sitame kevan ke Langhin tovar lo kevan ke. Ede la Bhutia ali pupu ke konatsi kedam verlo, ini ke kedam ke-ong nai lo? Lake Jaipong, Jaipong. Tenakhat, ante Samelangso. Kalang. Ta la Jaipong Tenakhat kedam adim si achainong ta kangbo ke-ong, aphai ke-ong hedi. Tenakhat neli thanpo, neli Bhutia ali tong kevan lone, ma kali lone, ta chinine he. Sitame bepari atum putangte bepari do-o mati di, meya bepari dopik. Koloso bepari tong kevan mane sitame, dak den dak hatta Anandapur. Hala Muni Timung hem achainong ta jonni ingbochoklo. Lake chiklo jon pho bak dolo bon ingbochok penta. Anke la Langhin nelitum kedo ahem adung, ahem amalik he. Laso achainong ta jonni ingbochoklo. Lapen Phongbrik ta jon phli ingbochoklo. Lapen ke la koson lo pupo, Jaipong lam kangbo si mane hisap si un-elo. Ke la Phongbrik la koson lo pupo, Tili Busti he. Tili Busti ta jon kep, jon krepho an kangbo. Chainong ta kangbo five si ongpik anlo. Ke lapuson la Muslim atum aphan dak kevang longret, pachuparo kalongret ke komane ladak atum pen dak karchak, angrup karchak, lason karchak dun atum do, lason si, son ma ke lason si thek, boron thek dong dong lason hedi. Nelitum kematha dam, kemunthi dam ke, komane si, mane ale aphan he. Ale aphan keklem si to konat matha nangnelo netum dolo pu ya he. Lason doma pu ya nelitum kematha dam. Athema Muslim amonit si jirlo phirlo kepapar ilat dokok mati di. Athe jirlo phirlo kepapar ta thangta pudun abang ave. Pudun sita non nelitum ason ajo 1-2 baji nep dunpo bang nangchesongte luplok. Kopi pulo lake nelitum ta kaphere methang asep pu ajoine si nelitum ta luplok titi do. Te nanglitum nangkether nangkehap ason do ma latum la ajo ason nanglitum mane jongsi theklong lok pen kepudun pulote. Lake nelitum ajo ason kenep dunlo tangte di. কোনে order দিছে ধৰিবলে? ধৰিবলে মাইকী মানুহ ধৰিবলে অধিকাৰ আছে নেকি? Puji latum nangpu. এইটো কিনা হয়, কাগজ আছে। Anke laso kagos lang tangte lake, duplicate, xerox copy lalo ban. Lasi isi veterinary along pen latum kagos doji mati, license doji mati, latum jongsi chainong kenam ver amalik pulo tangte. Sitame latum jirlo phirlo kepapar long arat ke neli pudamji jongdam abang ke dak inut bak abek do. Chaklo abang ave pu tangte la-an achainong ningve sisi nelitum ke guarantee pi-un. Ningve sisi jon thomkep, jon phlikep, jon phokep anta do. Ta nelitum along abijo delete eret si. Nelitum ke abijo uthai po la-an vet lo. Anke luplot po, phere do po luplot po. Bang pardong bin po. Nelitum laso kiri kakuruk asai kedeng arje dingpiklo nelitum laso kiri kakuruk asai kedeng ong pusi ajo non ke kepapar latum phere. Pute non anerlo ke keponji lake pon masi ponpe. Ajo kepon kaita lake 1-2 baji, 3 baji ke kaita pon lake arait lo. Damtang chenep chek usi he, lata pinang an ajo neplo lapha. La chainong abepari atum ha. Hala suta. Lasi neli matha dam he di ko mane ladak chaklo abang do. Pute Muslim amonit ajo la-an papar long are re mati. Ako lahai konat na achai ne kevan van chinine nelitum ta munthi dam nelitum heloving lo. Athe rong itum Karbi arong do ke do-o de. Tame Karbi atum ke la-an chainong ong-e mati. Tame, kevan la ke-ong nangji ke Bangali atum, lapen Nepali atum si ongji. Neli matha dam he. Lahai atum along ke latum van raji alam neli matha he. Ke tovar ajo kekok, konane mondir kekok, konane, church ajo kekok, lahai ta latum van raji neli matha te. Ite lapuson achai kevan van ke la, ini ke la Muslim atum tong van kevan vek ma mate kaprek kaprek atum tong kevan van ini lapu kethek an long ateng ke. Muslim atum abang ke nampo, kepon abang ke la Boro he. Boro Bagal atum, lapen ke la Bangali Bagal atum si ponpon. Jeneba Bagal atum ke adai to avelo latum abang ke bang kechongdat arleng po chongdat po he. Bang nangpondun nangji ponpo la-an lo sitame min amalik ke, meya atum lo amalik ke. Kepondun ke la, Boro atum abagal pen la, Bangali atum abagal lo atum lo pondun. Te latum kevangji lang ani te lapuson angko patoi te pen latum klemthu bom helang pute nanglitum Women Justice Forum pen kopi ako kangtui akechesong dengpon thuji ma? Nelitum ke ansose kechesong ke ame thebompo. Jongsi non nelitum pini laso channel pen laso through pen nelitum kethan pachinidet pen aphi alanglitum lason ajo phirlo kepapar lapen ke non rong atok anu alang methang methang atum keludam thekdun longlok pulo tangte nelitum ke nanglitum pherangke abitung atum anta nelitum nangthan pachiniji lapen ke nelitum kechesong ansose ame ade nelitum pathebompo. Athe abang ta nelitum than pachini-et pen alang ta arjuje pen kevang tangte lake aron ke artan un-e. Lake bang verver amen nanglitum nangthan unji ma? Lapu non nomat ke lapu Dokmoka tangho, Den Arong tangho, pu Bakpani tangho, Langhin tangho, Phuloni lo. Kevang verver atum aphan inut banghini amen nangthan un thekji ma? Ini ke latum kevang ke, Howraghat pen kevang vang ke, Bhutia lo mati. Ani ke Kalam, koson lo pupo Jamal, Amir, Saidul, tangho pen ke, Hussein, Hussein anke Kadir lahai atum lo. La rong ajo kevang vang ke. Te latum rong ajo pethe pethe ta pine, phuri lap ti ma pu chai. Latum ke non son latum bepari atum kevang vang arni ke latum ke Bristibar, Deobar, lason he. Lason ke Honibar, Hukurbar, Budbar, Sombar, lason lo mane adak avelo atum kevang. Tame arong tin lo atum kedamji. Tame ahormu ke nam kangpo mo la bagal atum le ponji abang ke. Te labangso along madu ta pudun abang ave ma? La neli non mat ke nelitum kachinidun ateng te laso asai ke majok adengdunde bon mane karjudun pater tok mane kiri tardun laso abang ke neli kethekdun long avelang non mat ke nelitum ine Langhin si do mati di. Lasi thekdun longlelang ta nelitum asong hui pen abang ke alangtum abang ke karjudun pater tokdun ke do-olo. Nelitum abatai do-olo. Sitame bang nangchesongdun titi ke. Pi apotlo nangchesongdun alamthe abang ke lo? Latum nangchesong ke lason lo ni so-arlo atum ke chainong nangtondun arai ave, chainong nangnepdun arai ave, pupo amatsi nelitum ta arjudunpo, ajatdunpo, aphi ke, methang methang atum nisi kolo charjap thekthe le, itum chepaduk re, chohoi ma ili, latum along pen tam chepalongdun nangne po, nelitum so-arlo